Uchoi Sarpa. ADC haphang. Hingke tini Uchoi Atabong Welfare Society ni program narwk laimani o meeting rogo tamo kok rok salaikha? Tini chwng salaimo hinkhe prothomoto ADC haphangni hoite bo Uchoi Jati Ataibang Welfare Society no brang je swikriti swarup chwngno brang honorarium japhamo, aboni khe chwng ADC haphang rokno chwng kha bai khuk bai chwng chini hamjakmung japhaoi. Tama hinkhe 72 bochor jabot Bharat borsho swadhinotar pore tini chwng jati state hinpho Uchoi Ataibang Welfare Society no brang je wansukye tini chwngno brang honorarium hisabe chwngno swikriti rwimo, chwng ADC haphangno chwng somajni hoite kha bai khuk bai chwng hambai japhaoi.